Legit jebai liu nga ba. Lenje namba tere nga so kunchu ki moshe ke tang nang wi korta ki yin. Nishi moshe rangi chimi abai luchu na teni rila tsujin ro wi kapsu tambi ro la leba re. Sani tila sa tsema mingbarji yopi che la kunchu ki puna shi moshe la ngwe pa tam tsema tis mingbarji yo na yang tse me pa moshe yi tongwa re. Dini tsema tis mingbarji ye na yang tsegi me pa yang tsin chi tis tila takan rogo shi sangpa re. Moshe tsema mingbarji yo pa tisun rovi kapsu Yahuwa kunchu ki zeni Moshe shi ketangwa tangs Moshe ye la nga tila ye shi shiba re. Zu kunchu ki Moshe la che ta niru mayon che lani desa tinis ne tamba yinpi che hangu pi ni yungo. Nga ne chichi mingbo Abraham ta Isa Yako chichi kunchu yin shi songpa ta Moshe she ti dongba yini deba re. Yahuwa kunchu ki Egypt no to ngayi misi nalas dongwe ta kange nguti namchis dupu kanda tong yoba ti nge haku ki yu. Kutsu chewi chito nga tila le yes nge kutsu Egypt lani chepti sacha woma ta dangzi yobe yula tiki yin. Ta song nge chirom jabutsa nga ba yes nge misi nang Egypt chulu la tepa chito yin. Wechon Moshe kunchu la shepas. Nga jabun tin tun drinke nga seyinam Israeli pa nam Egypt chulula tinke nga seyinam shi kecha tabare. Konkis nga chetam nam tun drige yes nge che la tamzi shi nangki yes tamzi di yes che nge ge tang nangki yoba ti pangbu chiki res che ches miji tis Egypt pi chulula tinwi jesu kutsu chongma yi ru ti tin to nga la tepa pigi re. Che tam Israeli chi me gemba nams jabutsa soni Yahuwa kunchu Hibrui kunchu tis nganzo la ngwe choms ta nganzo nima son rin roton la roni kong la chuba pitu tongru shi shibare.